Leis auquetas, i a aquela mamon que nos contava aquò lo ser, per nos far manjar la sopa. La metiá caufar davant lo fuòc, dins la brasa, dins un topinon, e après se nos preniá pel cortiau, nos assetàvem aquí sul banc e nos contava d'istoèras, e nos contava sovent leis auquetas, qu'èran aval pel codèrc del Cassan e que manjavan d'èrba fresqueta, quand venguèt a passar lo rainal, que lor dièt: «De qué fasètz aquí, auquetas?» «E ben, mangem d'èrba fresqueta e prenem lo solelh.» «E ben, se a la nuèch sètz encara aquí, vos manjarai», que lor dièt. Ah, lei pauras auquetas agèron de socis e sabián pas tròp de qué far. Quand l'ainada se metèt a dire a la cateta: «Adusa-me», disiá, «vam far una cabaneta, e quand aurem finida la miá, t'adusarai a far la tiá.» E la cateta amb l'ainada fasquèron una cabaneta, mès quand la cabana s'esquèt acabada, l'ainada dintrèt dedins, se barrèt aiquí e n'i tornèt pas sortir. Alara, la cateta dièt a la pichona: «Veses de qué me fa l'ainada? Tè, adusa-me, après t'adusarai a far la tiá.» E la pichona adusèt a la cateta, fasquèron una autra cabana, mès quand la cabana s'esquèt acabada, la cateta dintrèt dedins, barrèt la pòrta e n'i tornèt pas sortir. Alara la paura pichona se fotèt a plorar, a plorar. Quand venguèt a passar Augusta, lo fustièr, sabes? Aquel que nos ven arranjar lei carrugas e les carris cada jorn, cada an a l'ostau. E Augusta, que èra un brave òme, dièt a l'auqueta: «Mès per de qué te ploras coma aquò, auqueta? De qué as?» «Ò, lo rainal es passat tot a l'ora e nos a dit qu'a la nuèch, s'èrem encara aiquí, e ben nos manjariá. Leis autres an fach una cabaneta, lor ai ben adusat, mès guelei me vòlon pas adusar.» «Ò, plores pas, auqueta, tè», que disiá, «ai una pòssa e te vau far una cabaneta que te'n faias pas, serà solida.» E lo paure fustièr rèssa e poenta, pense ben. E aviá un planponh de tachas a la pòcha, e te metèt aquò per la pòrta, e dièt: «E ben ara, pòt venir lo rainal, que tu siás a l'abric.» E en efèt, la nuèch, quand la nuèch arribèt, lo rainal passèt. E comencèt d'anar veire la cabana de l'ainada, e l'ainada dièt: «Soi dedins.» Oui, mès guel donèt un brave còp de cuol, la cabana per tèrra, e mangèt l'auca. E coma aviá pas rien manjat de la jornada, anèt veire la cabana de la cateta, e la cateta dièt: «Mès soi dedins.» Oui, mès guel tornèt far pariu, un brave còp de cuol a la cabana, la cabana per tèrra, e lo rainal mangèt l'auca. E quand arribèt a la pichona, la pichona li dièt: «Ben, soi dedins.» Oui, lo rainal li donèt un brave còp de cuol, mès i aviá lei tachas. Aima mai vos dire que se partièt en jandolent. E l'auqueta, ben, dempièi manja d'èrba fresqueta pel codèrc del Cassan.